Norak lu. Masuk. Kabur. Wah, kabur. Wah, elah. Mana sih tuh si abangnya? Dari tadi dicariin. Katanya minta bawain air nih. Kita udah bawain tuh. Kemana ya? Lah, elah. Katanya mau ke kebun. Lah, kita di kebun udah parahnya kagak ada tuh. Dia kemana ya? Lah, dasar orang laki bener-bener lah. Lah, mintanya yang kagak-kagak aja. Nah, no, di pojokan kali no, yuk. Ah, ayo parahin dah nih. Kagak ada. Sampai ke sono juga kagak ada. Lah, bener-bener. Kemana? Mintanya doang. Bener-bener si abang, bang. Aduh, aduh. Nih, ke saung nih kali nih. Kita udah capek banget juga nungguin dia nih dari pagi sampai tengah hari. Lah, minta bawain air kagak ada. Lah, jemeran kemana itu orang laki? Ya, elah. Udah lah, kita ngaso dulu dari sini dah, ah. Sambil nungguin dia. Lah, kalau nungguin laki kita mah, lah kagak mampir-mampir di mari. Dah, kita ngaub aja di saung lah, kita nyender. Bang, abang, air kita udah bawain tuh. Ah, setekoan, mana kagak ada lagi perginya. Elah, ngaku doang ke kebon. Lah, kita menungguin udah lama di mari. Cariin dah, ah, kita nyender dulu dah, ah. Ah, elah. Adem banget dah kalau begini udah, ah, anginnya sepoi-sepoi. Aduh, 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 aduh. Lah, elah. Kalau gue mau nungguin lah bini gue kagak mau datang-datang dari tadi, pada bawa pacul juga. Kalau gue mau muacul di kebun. Lah, bener-bener katanya mau nganterin air. Lah, gue udah aus banget sama Romane ini. Aja kemana ya? Lah, kagak ada. Ah, elah. Udah, gue mau ke sono dulu dah. Kali kebun gue no, gue mau belum paculin nono. Lah, lah bener-bener lah. Ya apaan nih? Ya, lah, apaan tuh ya? Lah, di atas pohon pisang. Lah, roman-romannya. Lah, ada apa nih tuh? Lah, wah, itu mah Tuan Balu. Wah, Tuan Suk itu mah. Wah, hati-hati nih gua. Lah, lu ngapain Tuan Suk ada di situ ya lagi ya? Lah, gua mau pergi ke kebun gua, lu ngapa ada di situ? Lah, minggir lah. Wah, roman-romannya gua goyang-goyang ini. Cek, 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 cek. Aduh, ketiban malu gua. Ya, waduh, kalau tutup Tuan Balu. Aduh, kabur. Aduh, kabur. Aduh, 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 pinjol kepala gua dah. Aduh, aduh, pinjol kepala gua dah. Ya, aduh, Tuan Balu. Aduh, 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 kemana nih gua lari ya? Gua nyari air comberan supaya kepala gua adem nih. Gua bawa kepala gua. Ya, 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 gua muter-muter dulu dah. Aduh, aduh, kagak ketemu. Di mana sih comberannya nih ya? Aduh, gua melari dulu. Ya, aduh, aduh, gua ngitir-ngitir. Ya, ya, aduh, mau kemana ya? Waduh, bini gua kagak ada lagi. Aduh, kemana ya? Woi, bang, lu, ya, ya, kenapa pala lu, bang? Benjol, lu ada Tuan Balu, lu, lah, aduh. Ya, lu ngapa ngitir-ngitirin gua lagi? Ya, si abang, ini airnya kita udah bawain. Ya, udah tar aja dulu. Aduh, pala gua nih, benjol nih, diancam Tuan Balu. Mengapa sih, bang? Ada Tuan Balu, lu pun bisa gua orang-orang. Ya, dulu, bang, dulu, bang. Ini, bang, nih airnya. Nih kita popok dah pala bang nih, supaya adem nih. Lah, kok gak ada? Ah, lah, pala gua suka popok lu, bener-bener jadi orang wadon dah. Aduh, bang. Lah, ya abang kemana ya? Lah, ya, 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 itu, bang. Ini, minum nih, bang. Lah, gimana sih abang nih? Nih, malah kita mau obatin lah, kita abang ngitir-ngitir gitu. Lah, aduh, aduh nih, aduh nih. Malah abang nih puyeng nih. Aduh, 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 aduh. Tuan Balu bener-bener dah bikin pala gua pada benjol. Aduh. Lah, bang, waduh, waduh, laki gua palanya nih di Tuan Balu. Waduh, bagaimana ya gua ngobatinnya, bang, bang, bangun, bang, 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 nih bang, bang, bangun, bang. Waduh, abang gua.